Ripengrang, pilsate rimchaksoamo ia da·alni gitalgipa video-na. Ripengrang, hai sakantikon pringnam. Ripengrang, da·alni tarikde baita ong·engaha, da·alni tarikde ian 4 tarik, ja 9, 2023 mo. Da·ode ripengrang, re·bagimin nambarrang ong·aha, baita baita re·baraha Sonibalo. Sonibalo re·baraha first round-o 78, second round-o baita re·baraha, second round-o 66 mo. Da·ode na·simangna ino, jekon na·simangna 78-o success ong·e on·ataha, jekon na·simangna booking number-oba success, aro na·simangna dingtangmancha booking number-ko na·simang kal·na gualnaba donga ingipao, angade uano na·simangna 78-koba on·e success ong·ajok ripengrang ne. Da·ode na·simang ia video-ba niangbo, na·simangna already tarie ra·bajok, da·o na·simangna anga ia video-ba success ong·e on·a gita dakenga, da·o jotton ka·enga. Da·o niangchengbo video-ko kal·na skangba name dake mo. Indakemang ian skanggipa uan baita ong·enga, 63, 24, 76, 82, 94, 34 ne. Da·ode iano na·simangna anga mingdok nambar on·ataha. Ia mingdok nambarko na·simang ulta pulta kal·na gita gualnabe aro ulta pulta kal·an baksana ong·aha. Na·simang first round-o re·bako man·jagenchim ong·ode second round-o chance ra·bo ne ripengrang. Iako na·simangna anga gualjana dake iako anga agantaia mo. Indiba agantaia dongaia, jekon na·simang gitalrangde ong·aha name dake ma·sijanaba dongamo, uni gita dake anga da·o na·simangna iako agandapasan ong·aia ne. Indakemang ian na·simangna mingdok nambar select ra·bajok, da·ode na·simang house-koba niangbo aro ending-koba niangbo mo. Da·ode iano house ong·gen 4ming 5 ne. Indakemang ending-de ian 8ming 9 ne. Da·o na·simang ianoniko badiako kal·na namnika, badiako target milenga, uako na·simang nie kal·aibo ne. House number minggni, ending number minggni ne. Indakemang iachi na·simangna mingdok on·ataha aro na·simangko anga maikai kal·na gita aganatenga, ua gimikko na·simang name dake simsake, name dake niesa kal·na gita jotton ka·bo ne. Indakemang iasan da·alni target nambarrangde, mitela na·simangni chakchike video-ko nianina.